एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज 68 बीपीएससी का प्रीलिम्स था। आइए इसका क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। बुकलेट डी है, 2 घंटे का एग्जाम, मैक्सिमम मार्क्स 150 थे और इसमें इस बार नेगेटिव मार्किंग भी थी। तो आई होप आप लोगों ने नेगेटिव मार्किंग को ध्यान में रखते हुए पेपर सॉल्व किया होगा। फर्स्ट क्वेश्चन, विच वन ऑफ द फॉलोइंग वाज अ जर्नल ब्रॉट आउट बाय अबुल कलाम आजाद? द कॉमरेड, अल हिलाल, जमींदार, मोर देन वन ऑफ द अबव, नन ऑफ द अबव। आंसर है बी, अल हिलाल। ब्रिटिश गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करने के लिए ये जर्नल अबुल कलाम आजाद ने निकाला था। नेक्स्ट, हाउ डिड द स्टडी ऑफ हिस्ट्री हेल्प इन क्रिएटिंग अ फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म इन इंडिया टुवर्ड्स द एंड ऑफ द 19th सेंचुरी? एनसीईआरटी के क्वेश्चन हैं ये, स्ट्रेट फॉरवर्ड। इसको आप अपना दिमाग लगा के भी सॉल्व कर सकते हैं। ऑप्शंस में है, बाय री इंटरप्रेटिंग हिस्ट्री एंड रिफ्यूटिंग द ब्रिटिश पोर्ट्रेयल ऑफ इंडियंस as backward, primitive and incapable of governing themselves. B. By writing about India's glorious past and urging people to take pride in their achievements. By urging people to struggle and change the miserable conditions of life under the British rule. More than one of the above, none of the above. अगर इसमें ये ऑप्शन नहीं होता more than one of the above, तो सबसे अप्रोप्रिएट आंसर था बी। हिस्टोरियंस ने क्या किया कि they started writing about India's glorious past and urging people to take pride in their achievements, जो हमारा glorious past था। आंसर ए भी सही है एक तरह से, तो यहाँ पे more than one of the above options करेक्ट होगा, so answer will be D. Next, which of the following statements are not correct regarding the non-cooperation movement in the towns? अगर आप चैनल फॉलो कर रहे होंगे तो हमने बहुत सारे क्वेश्चन नॉन कोऑपरेशन पे सॉल्व किए हैं जो कि यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछे गए हैं, और यूपीएससी प्रीलिम्स में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो ऐसे स्टेट एग्जाम्स में भी रिपीट होते हैं, तो इट इज़ इंपॉर्टेंट यू सॉल्व दोज क्वेश्चंस ऑल्सो। ओनली द अपर कास्ट एंड द रिच टुक पार्ट इन द मूवमेंट। द काउंसिल इलेक्शंस वे बॉयकॉटेड इवन बाय द जस्टिस पार्टी ऑफ मद्रास। Thousands of students left government controlled schools, headmasters and teachers resigned and lawyers gave up their practice. यहाँ पूछा जा रहा है नॉट करेक्ट। 1 and 3, 2 and 3, 1 and 2 only, more than one of the above, none of the above. आंसर होगा 1 and 2। ये दोनों ही सही नहीं है क्योंकि थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स तो पार्टिसिपेट किए थे, छोड़ दिए थे, लॉयर्स, हेडमास्टर सब ने अपना रिजाइन कर दिया था, तो आंसर विल बी 1 and 2 only, सो सी। नेक्स्ट, अ सन्यासी हु केम टू द डिस्ट्रिक्ट after a spell as an indentured laborer in Fiji, carrying a copy of Tulsidas Ramayana on his back from which he would recite verses to rural audience. The peasant leader referred to here is options: Jhinguri Singh, Yadunandan Sharma, Baba Ramchandra, more than one of the above, none of the above. Answer is Baba Ramchandra. Who was the founder of All India Harijan Sangh in 1932? Jagjeevan Ram, Mahatma Gandhi, Dr. B.R. Ambedkar, more than one of the above, none of the above. ऐसे क्वेश्चंस में भी ध्यान रखें कि कई बार जब कोई ऑर्गेनाइजेशन बनती है तो एक से ज़्यादा लोग भी उसमें इन्वॉल्व होते हैं उसके फाउंडेशन में। यहाँ पे आंसर होगा बी, महात्मा गांधी, क्योंकि हरिजन वर्ड जो था वो महात्मा गांधी ने ही शुरू किया था, दिया था। नेक्स्ट, ऑन February 20, 1947, प्राइम मिनिस्टर एटली अनाउंस्ड द ब्रिटिश गवर्नमेंट्स डिसीजन टू विथड्रॉ फ्रॉम इंडिया लेटेस्ट बाय अगस्त 1947, जनवरी 1948, जून 1948। आंसर विल बी जून 1948। इसमें कन्फ्यूजन हो सकता है अगस्त 1947 को लेकर के, लेकिन जो टाइमलाइन दिया था इटली ने वो था बाय जून 1948। नेक्स्ट, हु एस्टैब्लिश्ड स्वराज दल इन बिहार? श्री कृष्ण सिंह, रामलाल शाह, बंकिम चंद्र मित्रा, मोर देन वन ऑफ द अबव, नन ऑफ द अबव। आंसर इज श्री कृष्ण सिंह। ड्यूरिंग द सॉल्ट सत्याग्रह इन बिहार, इन एडिशन टू मेकिंग सॉल्ट, द पीपल चोज टू अपोज द गवर्नमेंट बाय अपोजिंग विच टैक्स? हाथी, डेवलपमेंट, मलबा, मोर देन वन ऑफ द अबव, नन ऑफ द अबव। जब सॉल्ट सत्याग्रह शुरू हुआ था ना तो अलग अलग स्टेट्स में लोग अलग अलग चीज़ों का प्रोटेस्ट कर रहे थे। बिहार में किस चीज़ को लेकर के प्रोटेस्ट था अपार्ट फ्रॉम मेकिंग सॉल्ट? ये इन सारे ऑप्शंस में नहीं अवेलेबल, सो आंसर विल बी नन ऑफ द अबव। बिहार में वो टैक्स था चौकीदारी टैक्स। नेक्स्ट, द इलेक्टेड गवर्नमेंट ऑफ बिहार फॉर्म्ड बाय श्री कृष्ण सिंह रिजाइंड इन February 1938 फॉर विच रीजन? Participation in the freedom struggle of India, for the release of political prisoners, satyagraha against the British at the call of Gandhiji, more than one of the above, none of the above. Answer is for the release of political prisoners. Who saved the life of Gandhiji in Bihar during Champaran Satyagraha? Batak Mia, Hamid Ansari, Ravindra Pathak, more than one of the above, none of the above. Answer is A, Batak Mia. ये वन वर्ड क्वेश्चन हैं जो कि आपको बिहार से रिलेटेड जब आप पढ़िएगा नेशनल मूवमेंट वहाँ पे आपको मिलेगा, स्पेसिफिकली एनसीईआरटी में नहीं है।
Who led cultivators in Bihar during the non-cooperation movement? Swami Vidyanand, Rajkumar Shukla, Sri Krishna Singh. Answer is Swami Vidyanand. The Swadeshi and boycott were adopted as the methods of struggle for the first time during the visit of the Simon Commission to India, partition of Bengal, home rule movement, more than one of the above, none of the above. सिंपल सा आंसर है पार्टीशन ऑफ बंगाल। यूपीएससी में भी पूछा जा चुका है और मैंने इसको कम्युनिटी वाले क्वेश्चन में भी डाला था, साथ साथ वीडियो में भी इसको सॉल्व किया है। At the Calcutta session of the Indian National Congress held in 1906, the flag of Swaraj for India was unfurled by A.O. Hume, Dadabhai Naoroji, G.K. Gokhale, D.N.E. दिया हुआ है। More than one of the above, none of the above. Answer is Dadabhai Naoroji. During the freedom struggle, a parallel movement launched in the Indian states, in the states ruled by the Indian rulers such as Kashmir, Nizam's Hyderabad, Travancore, was State People's Movement, Prajamandal Movement, Swaraj Movement. Answer is प्रजामंडल मूवमेंट। नाम से ही समझ में आ रहा है, प्रिंसली स्टेट्स में स्ट्रगल जो लॉन्च किया गया था उसका नाम था प्रजामंडल मूवमेंट। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग द इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल इज नॉट करेक्ट? सो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं इस बार, और जो कि बिहार से रिलेटेड है। गांधी जी विथड्रू फ्रॉम द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट ड्यू टू द चौरी चौरा इंसिडेंट, ये तो करेक्ट है। यहाँ पूछा रहा है नॉट करेक्ट। Gandhiji gave his first major public speech at Banaras Hindu University. Mahatma Gandhi was arrested in the year 1921. आंसर होगा सी, 1921 में नहीं अरेस्ट हुए थे। महात्मा गांधी was arrested in the year 1932. Next, in which of the following battles are the main opponents not correctly stated? First battle of Panipat, Babar and Ibrahim Lodi. Second battle of Panipat, Tipu Sultan and Marathas. Battle of Haldi Ghati, Maharana Pratap and Akbar. कौन सा करेक्टली नहीं मैच कर रहा है मेन ओपोनेंट्स? आंसर इज बी। सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत वाज बिटवीन द फोर्सेस ऑफ सम्राट हेमचंद्र विक्रमादित्य, पॉपुलरली नोन एज हेमू, एंड द आर्मी ऑफ अकबर। हेमू उस समय नॉर्थ इंडिया रूल कर रहे थे फ्रॉम दिल्ली। नेक्स्ट है, ड्यूरिंग द दिल्ली सल्तनत द डेजिग्नेशन मुकद्दम और चौधरी वॉज यूज फॉर रेवेन्यू ऑफिशियल्स, विलेज अकाउंटेंट, विलेज हेडमैन। आंसर इज सी, विलेज हेडमैन। Tabaqat-e Akbari, which has been sometimes considered more reliable than Abul Fazl's Akbarnama, was written by Nizamuddin Ahmad. Who among the following famous rulers founded a suburban township of Nagalapuram near Vijayanagar after his mother's name? Answer is Krishnadev Raya. In 1940, Patna Women's College was founded by which of the following societies? Answer is Sisters of the Apostolic Carmel. C. Who among the following headed the two boundary commissions set up to delineate the international frontiers between India and Pakistan in 1947? इंडिया एंड पाकिस्तान की बाउंड्री किसने डेलिनेट की थी? रेडक्लिफ लाइन हम लोग बोलते हैं, सो आंसर इज सी, सिरिल रेडक्लिफ। हु इंट्रोड्यूस द सिस्टम ऑफ महलवारी सेटलमेंट्स इन बंगाल? ये भी पूछा जा चुका है यूपीएससी में। आंसर इज हॉल्ट मैकेंजी। यूपीएससी प्रीलिम्स से और भी बहुत सारे एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, and if you want to solve UPSC prelims previous year questions from 1979 to 2022, I have made a compilation. लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में, वहाँ से आप खरीद सकते हैं। यूपीएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने से बहुत सारे एग्जाम्स में मिलती है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि वहाँ से क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। यहाँ भी बहुत सारे क्वेश्चंस यूपीएससी में भी पूछे गए हैं यूपीएससी प्रीलिम्स से। इन 1940 विनोबा भावे स्टार्टेड इंडिविजुअल सत्याग्रह फ्रॉम पवनार, महाराष्ट्र। ये सब वन लाइनर क्वेश्चंस हैं, या तो आते हैं आपको या तो नहीं आते हैं। नहीं आ रहा है तो मार्क नहीं करना है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है। द कांग्रेस टुक अ क्रिटिकल स्टैंड ओवर द मॉन्टफोर्ट रिफॉर्म्स इन 1980। मॉन्टफोर्ट क्या था? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म, विच लेड टू ब्रेकअप विद द ओल्ड मॉडरेट रेमिनेंट्स सप्रू, जयकर एंड चिंतामणि, हु फॉर्म्ड द इंडियन नेशनल लिबरल फेडरेशन। ये भी यूपीएससी का क्वेश्चन है। द कैबिनेट मिशन वॉज सेंट टू इंडिया फॉर विच ऑफ द फॉलोइंग? ये हमने बहुत बार सॉल्व किया है। To establish a national government, to work out a constitutional arrangement for the transfer of power, to work out the details of Jinnah's demand for Pakistan. One only, two only, three only, more than one of the above, none of the above. Answer will be B, two only. To work out a constitutional arrangement for the transfer of power. Who among the following made an offer to Humayun that he would surrender Bihar and pay an annual tribute of rupees 10 lakh dinars if he was allowed to retain Bengal? Answer is Sher Khan. The Vikramshila University was established by Dharampal. Who among the following was the first governor of Bihar? ये तो आपको जानना ही चाहिए। Answer is Sri James David Sifton. Who was the author of Mahatma Gandhi and Bihar? Some Reminiscences. Answer is Dr. Rajendra Prasad.
विच इज़ द ओल्डेस्ट चर्च इन बिहार? तो बिहार से रिलेटेड क्वेश्चन हैं। पादरी की हवेली ओल्डेस्ट चर्च है बिहार में। द लेट एक्टर कुमुदलाल गांगुली, ऑल्सो नोन बाय हिज स्टेज नेम अशोक कुमार, was born in which of the following cities of Bihar? Answer is B. Bhagalpur. In ancient times, the area to the south of the Ganga was known as Magadha. So answer will be none of the above. When did the use of iron begin in Indian subcontinent? इंडियन सबकॉन्टिनेंट में आयरन का यूज़ कब शुरू हुआ? तो हमें पता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में आयरन का यूज़ नहीं था, उसके बाद आयरन का यूज़ शुरू हुआ। तो इन सारे ऑप्शंस में कोई भी सही नहीं है, सो आंसर विल बी नन ऑफ द अबव। तो कुछ चीज़ें आप लॉजिक से भी सॉल्व कर सकते हैं। अकॉर्डिंग टू द रॉक इंस्क्रिप्शन इन संस्कृत कंपोज्ड अराउंड 2nd century CE, सुदर्शन लेक एन आर्टिफिशियल रिजर्वॉयर वॉज रिपेयर्ड बाय रुद्रदमन। ये भी NCERT का क्वेश्चन है। तमिलनाडु के टेक्स्ट बुक अगर आप पढ़ते हैं हिस्ट्री के लिए तो वहाँ भी आपको ये मिल जाएगा। द टेम्पल ऑफ देवगढ़ नियर झांसी एंड द स्कल्पचर्स इन द टेम्पल एट गढ़वा नियर अलाहाबाद आर द इम्पॉर्टेंट रिमेन्स ऑफ द गुप्ता आर्ट। Which of the following union ministers recently launched the Yuva 2.0 scheme in 2022? Answer is B. Education Ministry. The Ministry of Home Affairs has completed the Mother Tongue Survey of India in November 2022 with field videography of the country's how many languages? कितने languages मिले हैं? 576. Which of the following committees submitted a report on gas pricing recommending complete pricing freedom from January 1, 2026? Answer is Kirit Parikh Committee. Which of the following cities was not conferred with 5-star garbage-free city rank according to Swachh Sarvekshan 2022? ये नॉट पूछ रहा है। सूरत, भोपाल, नवी मुंबई, more than none of the above. Answer is E. None of the above. The Prime Minister inaugurated the first greenfield airport, धोनी पोलो एयरपोर्ट, in which of the following locations? कहाँ पे है ये? ईटानगर में है। Which animal has been approved as a food animal by the Food Safety and Standards Authority of India in November? Himalayan yak, mountain goat, Himalayan tar, कौन सा है? Himalayan yak. India's first floating financial literacy camp was organized recently by India Post Payments Bank in which of the following locations? श्रीनगर। ये करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है। तो करंट अफेयर्स में आप देख रहे हैं सिंपली 1 लाइन वाले क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। The President of India inaugurated Param Kamrupa supercomputer facility at which of the following IITs? Guwahati. काफ़ी न्यूज़ में था ये। In the 90th Indian Air Force Day celebrated on 8th October 2022, an hour-long air display of 80 aircraft was carried out over which of the following location? Answer is C. Sukhna Lake, Chandigarh. Which month of the year is celebrated as Rashtriya Poshan Mah or National Nutrition Month under the Poshan Abhiyan of the Government of India? Answer is B. September. What is the name of recently launched final module of China's Tiangong space stations? Answer is A. Tainei. Which of the following is the world's largest volcano erupted for the first time in 38 years? Mount Loa. Who among the following recently received the 2022 Booker Prize for his novel The Seven Moons of Mali Almeida? Answer is Shehan Karunatilaka. 2022 Booker Prize. श्रीलंकन है ये और इनके सेकंड नोवेल को ही बुकर प्राइज मिला है। व्हाट वाज द थीम ऑफ द वर्ल्ड स्पेस वीक 2022? स्पेस एंड सस्टेनेबिलिटी। विच ऑफ द फॉलोइंग लैबोरेटरीज क्लेम्ड अ हिस्टोरिक न्यूक्लियर फ्यूजन ब्रेक थ्रू इन दिसंबर 2022? दिसंबर के न्यूज़ को फेब के एग्जाम में पूछा गया है, तो ये ध्यान रखिएगा कि कब तक का करंट अफेयर्स आपको पढ़ना है। आंसर इज ए. लॉरेंस लिवरमोर नेशनल लेबोरेटरी। विच ऑफ द फॉलोइंग इज कॉलिंस डिक्शनरीज वर्ड ऑफ द ईयर 2022? आंसर इज ए. Permacrisis. Which of the following countries along with Senegal launched the International Drought Resilience Alliance during COP27? Answer is C. Spain. The embassy of which country applied for a GI tag for Nihonshu for the first time in India? Answer is B. Japan. Which of the following space agencies announced that it had successfully used steam to propel its Equus spacecraft? Answer is C. JAXA. What is the name of Tesla humanoid robot launched in October 2022? Optimus, Atlas, Pepper? Answer is Optimus. The first floating solar power plant has been built at which place in Bihar? Answer is A. Dilbarpur, Darbhanga. According to the economic survey for the year 2019-2020, which district has lowest per capita income? Answer is Shiohar. According to the Niti Aayog SDG report for the year 2020-21, how much did the state of Bihar score? 52 out of 100.
Which sport has been included in the Khelo India Women's Tournament for the first time? Track cycling. Which of the following has been awarded the geographical indication tag in August 2022? Mithila Makhana. Which of the following has been added to the UNESCO World Heritage List in 2022? Answer is B. Mahabodhi Temple Complex at Bodh Gaya. In the year 2020, Bihar gained dash rank out of 36 states in the Ease of Doing Business awarded by Business Reforms Action Plan. It got 21st rank, so answer will be none of the above. Ganga Jal Apurti Yojana was inaugurated by Chief Minister Nitish Kumar on November 28, 2022 at which place? Answer is B. Rajgir. Which of the following associations boards declared equal pay for men and women players in October 2022? BCCI ने किया था, so answer will be B. The urbanization of the state has increased very rapidly in the last 10 years. According to the 2011 census, the level of urbanization in Bihar was just 11.3%, which has increased to 15.3% at present. In the end of its mountainous journey at Attock, the Indus River is joined by which river from Afghanistan? Answer is B. Kabul River. Which one of the following is the well-publicized wildlife campaign in the world launched in 1973? 1973 में लॉन्च किया गया था प्रोजेक्ट टाइगर. Which of the following statements is true about troposphere? It is the topmost layer of the atmosphere. The temperature at this layer increases with the height. Its average height is 13 km. Answer will be none of the above. It is not the topmost layer, the first layer. The southern continent broken from Pangaea is called Gondwana land. Simple NCERT के questions हैं. The Arctic region and the Antarctic continent are situated near the north and the south poles. Which states of India have common border with Myanmar? ट्रिक भी बनाया हुआ है मैंने याद रखने के लिए चैनल पे. आंसर इज अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम. अरुणा मामी. Which of the following is the world's richest region from a marine biodiversity perspective, comprising 21 islands with estuaries, beaches, forests of the nearshore environment, seagrasses, coral reefs, salt marshes and mangroves? Gulf of Mannar Biosphere Reserve. सब कुछ ही है यहाँ पे. In which type of climatic region do उत्तर प्रदेश and बिहार fall as per Köppens classification scheme? ये repeated question है. 63rd BPSC में भी पूछा गया था. CWG में बिहार फॉल करता है. बिहार एंड यूपी बोथ पूछ रहा है, सो आंसर विल बी मोर देन वन ऑफ द अबव. इंडियाज टेरिटोरियल लिमिट एक्सटेंड्स टुवर्ड्स द सेट सी अप टू हाउ मेनी नॉटिकल माइल्स किलोमीटर फ्रॉम द कोस्ट? अभी हाल ही में मैंने कम्युनिटी में एक क्वेश्चन पूछा था. आंसर विल बी बी 12 नॉटिकल माइल्स. विच ऑफ द फॉलोइंग रिवर वैलीज इज रिच इन कोल रिजर्व्स इन इंडिया? बहुत ही आसान क्वेश्चन है. यहाँ पे आंसर होगा मोर देन वन ऑफ द अबव. Which of the following statements is true about sugar industry in India? It is a weight losing industry. Maharashtra has emerged as a leading sugar producer in the country. Uttar Pradesh is the second largest producer of the sugar. आंसर क्या होगा इसका? More than one of the above. Weight losing industry है. Towards the end of summer, there are pre-monsoon showers which are a common phenomenon in Kerala and coastal areas of Karnataka. Locally, they are known as mango showers. The atmosphere is mainly heated by the short wave solar radiation, reflected solar radiation, long wave terrestrial radiation. आंसर क्या होगा इसका? सी, long wave. Which of the following states of India borders with the maximum number of districts in Bihar? वेस्ट बंगाल के साथ 3 डिस्ट्रिक्ट शेयर करता है, उत्तर प्रदेश के साथ 7 डिस्ट्रिक्ट और झारखंड के साथ 8. सो आंसर विल बी बी, झारखंड. Which of the following is the last railway station of Bihar in the train route from Bhagalpur towards Mirza Chikwi? Pir-Panti railway station. With reference to the mineral production in Bihar, consider the following statements. Rohtas has the highest deposit of pyrites. Limestone is found in Kaimur, Bhabua, Munger and Rohtas district. Coal deposits are found in Jamui district. Answer is more than one of the above. 1, 2 and 3 तीनों ही सही हैं. यहाँ पे 1, 2 and 3 तीनों का आंसर नहीं दिया हुआ ऑप्शन में, तो डी होगा आंसर. Falgu, a sacred river flowing in Bihar, is formed by the confluence of which of the following river? Answer is Mohana and Nilazan river. In Bihar, tea gardens were established for the first time in which of the following places? Thakurganj, Bahadurganj, Supaul. More than one of the above. Choose the correct order of the following districts of Bihar as per the ascending decadal population growth. 2001 से 2011 के बीच में. आंसर विल बी सिवान, फिर किशनगंज, फिर मधेपुरा.
ascending decadal population growth. Which food industry dominates among the agro-based industry in Bihar? Answer is A, cereal-based industry. A form of matter has no fixed shape but it has a fixed volume. An example of this form of matter is kerosene. Some metal oxides react with acid as well as base to produce salt and water. They are known as amphoteric oxides. The example of amphoteric oxides are aluminum oxide and zinc oxide. ये आपको ल्यूसेन के साइन से मिल जाएगा. Which gas contributes to global warming through its greenhouse effect? Answer is more than one of the above. Greenhouse effect किस में भी है? मीथेन में भी है, कार्बन डाइऑक्साइड में भी है. Acid reacts with metal carbonates to liberate which gas? CO2, COH2. Answer is CO2. Which acid is described as HOOCCOH? OOH. किसका फॉर्मूला है ये? Oxalic acid का. You have been provided with 3 test tubes. One of them contains distilled water and the other 2 contain an acid solution and a basic solution respectively. Which of them will turn litmus to blue? Red litmus को blue कौन करता है? Base. The order of acetic acid resembles that of vinegar. Acetic acid vinegar की तरह लगता है. Why does dry HCl gas not change the color of dry litmus paper? Because no H3O plus ions are present. Litmus changes color only in the presence of H3O plus ions. Detect the odd one. Setting of cement, burning of coal, ripening of fruit. किस में chemical changes हो रहा है? सब में हो रहा है तो none of the above होगा. Which of the following statements about diamond and graphite is true? They have same crystal structure. They have same degree of hardness. They have same electrical conductivity. No. तो none of the above. The stomata open or close due to change in the protein composition of cells, amount of water in cells, position of nucleus in cells. क्या होगा? The stomata open or close due to change in the turgor pressure in the guard cell. तो एक तरह से amount of water in cells हो सकता है आंसर, क्योंकि बेसिकली जब सॉल्यूट पार्टिकल्स एंटर करता है तो वाटर पोटेंशियल घटता बढ़ता है, उससे स्टोमेटा क्लोज और ओपन होता है. क्लोरोफिल absorbs dash wavelength of the sunlight. Answer is C, red and blue. Which of the following is not a correct match? Thick hard stem with branching near base tree. Weak stem which cannot stand upright is creeper. Petiole attaches leaf to stem. Answer is A. Water reaches great heights in trees because of suction pull caused by transpiration. ये भी 10th class के NCERT के questions हैं. Which among the following is a character of chloroplast which makes them qualified to self-replication? Answer will be presence of both DNA and RNA. The parts of the skeleton that are not as hard as bones and which can be bent are called cartilage. In lichen, a chlorophyll containing partner dash live together. Answer is alga and a fungus. Female Anopheles can be distinguished from female Culex because it sits at an angle with substratum. The most important cell type associated with the immunity of the body is platelets, lymphocytes, RBCs. More than one of the above, none of the above. Answer will be D, more than one of the above. Which one of the following statements is incorrect about muscles in human body? Muscles can only push the bones. Muscles work in pairs. Muscles become shorter, stiffer and thicker when contracted more. Answer will be C, muscles can only push the bones. Incorrect पूछ रहा है ना. Large number of thin strips of black paint are made on the surface of a convex lens of focal length 20 cm to catch the image of a white horse. The image will be a horse of less brightness. Shrillness of sound is determined by none of the above. किससे determine होता है? Frequency से. Which of the following photoelectric devices is most suitable for digital application? Answer is C, photodiode. Ball bearings are used to convert static friction into rolling friction. A goalkeeper in a game of football pulls his hand backwards after holding the ball short at the goal. This enables the goalkeeper to. बॉल को पीछे क्यों खींचते हैं? बेसिक सा क्वेश्चन था, हमने 8-9 में पढ़ा था इसको. Decrease the rate of change of momentum. Which among the following is a positively charged particle emitted by a radioactive element? Answer is B, alpha ray. Centripetal force is responsible to keep the body moving along the circular path. Which of the following energy changes involves frictional force? Kinetic energy to heat energy. A bus is moving along a straight path and takes a sharp turn to the right side suddenly. The passenger sitting in the bus will
bent towards left side. Inertia. Before playing the orchestra in a musical concert, a sitarist tries to adjust the tensions and pluck the string suitably. By doing so, she is adjusting frequency of the sitar string with the frequency of other musical instruments. Arrange the following words in logical and meaningful order. Vice President, President, Speaker, Prime Minister, Members of the Parliament. लॉजिकल ऑर्डर में सेट करना है, यानी कि सबसे पहले होगा प्रेसिडेंट, अगर पावर के हिसाब से देखें तो फिर वाइस प्रेसिडेंट 2 1 देन 4 देन 3 एंड देन 5. Reshma donates 1/4 of her property to a charity organization and divides the remaining property equally among her 3 children. The part of property each child gets is 1/4. Which of the following statements is false? Every square is a rectangle, every rhombus is a parallelogram, every square is a rhombus. Answer will be none of the above. ये लॉजिकल रीजनिंग वाले क्वेश्चंस हैं आगे, तो इसे हम छोड़ देते हैं. फिर इधर से जीके को वाले क्वेश्चंस हैं. द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स इन अ स्टेट इज कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल टू, अभी हाल ही में ये हमने सॉल्व किया है, टू द लेजिस्लेटिव असेंबली. Consider the following statements. In the post 73rd Amendment era, there has to be centralization of decision making powers, system as a whole, judicial powers, administrative powers. 73rd Amendment यानी कि पंचायती राज के बाद डिसेंट्रलाइजेशन किसका हुआ है? डिसीजन मेकिंग पावर का हुआ है. सिस्टम एज अ होल भी हुआ है, बट नॉट ऑफ जुडिशियल पावर. एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स का हुआ है. सो आंसर विल बी 1, 2 and 4. The representation in the Rajya Sabha includes members directly elected by citizens? No. Members indirectly elected by citizens through their representatives? Members nominated by the President of India? So answer will be more than one of the above. Which of the following is concerned with the Supreme Court of India? Appellate jurisdiction, original jurisdiction, collegium system? So answer will be more than one of the above. The minimum age for contesting elections to the Panchayati Raj institutions should be how many years according to the 73rd Constitutional Amendment? Answer is A, 21 years. With reference to the consumer dispute redressal at the district level in India, which one of the following statements is not correct? Again, not correct पूछा है. Answer: the state government can establish more than one district forum in a district if it deems fit. One of the members of the district forum shall be a woman. The district forums entertain the complaints where the value of goods or services does not exceed 50 lakh rupees. 50 lakh नहीं, 20 lakh तक का कंसिडर कर सकते हैं according to the Consumer Protection Act 1986. So answer is C. At what level does a पंचायत समिति operate a पंचायती राज structure? पंचायत समिति किस लेवल पे होता है? ब्लॉक लेवल बॉडी है. Which one of the following was established as the first program of community development? National Extension Service, Integrated Rural Development Program, Cooperation Movement? Answer is A. The phrase equality before law used in Article 14 of the Indian Constitution has been borrowed from the Constitution of Britain, USA, France. More than one of the above, none of the above. Britain से लिया गया है. What was the duration in the making of the Indian Constitution? 2 years, 11 months, 18 days. According to the National Family Survey released by the Union Ministry of Health and Family Welfare on November 24, 2021, there has been a significant improvement in the sex ratio of Bihar. It has increased from 1062 to 1090. According to the Bihar Economic Survey 2021-2022, what was the rate of growth of gross state domestic product of Bihar in 2020 to 2021? GSDP was 2.5%. Which one of the following is correct for Bihar economy? The growth rate is one of the lowest in India at 2.5%. Bihar produces mostly primary goods. The occupational structure of the economy is stagnant from above. Answer is C. At what percentage has Bihar registered the lowest female workforce participation rate for the year 2020-2022? 4% in rural and 6.5% in urban areas. The maximum number of tax industries is in which district? It is in Purnia. Which of the following are the objectives of SAGE Act 2005? ये भी यूपीएससी का क्वेश्चन है. जनरेशन ऑफ एडिशनल इकोनॉमिक एक्टिविटी, प्रमोशन ऑफ एक्सपोर्ट्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, क्रिएशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट. आंसर विल बी 1, 2 and 3. What is the policy measures adopted by the Government of India to improve the system of agricultural marketing? Minimum support price, maintenance of buffer stock, public distribution system. More than one of the above, none of the above. Answer will be more than one of the above.
Which committee suggested the enactment of the Competition Act 2002? Answer is B. SVS Raghavan Committee. मैच करना है ग्रे रिवॉल्यूशन, पिंक रिवॉल्यूशन, सिल्वर रिवॉल्यूशन, रेड रिवॉल्यूशन. पिंक एसोसिएटेड था अनियन से, ग्रे रिवॉल्यूशन वॉज एसोसिएटेड विथ फर्टिलाइजर्स A4B1, silver with eggs, and red with tomato and meat production. Which of the following 5-year plans was focused on human resource development? Answer is D. Which of the following states of India received the highest foreign direct investment equity flow during April to September 2022? Karnataka. In which budget did the finance minister announce the liberalized exchange management system? Answer is Union Budget 1992-1993. Which of the following were goals of the 5-year plans? 5-year plan बंद हो गया लेकिन अभी भी इस पे क्वेश्चन आते हैं. ग्रोथ, मॉडर्नाइजेशन, सेल्फ रिलायंस, लिटरेचर. आंसर विल बी, यू टेल मी क्या होना चाहिए इसका आंसर. विच ऑर्गेनाइजेशन कैरीज आउट द सर्वे डिटरमाइनिंग द पॉवर्टी लाइन? कौन डिटरमाइन करती है पॉवर्टी लाइन? NSSO, नीति आयोग, RBI. आंसर इज NSSO. The trade balance of India merchandise and services for December 2022 was negative 11.98 USD billion. हमने कवर कर लिया BPSC का कंप्लीट पेपर, लीविंग आउट सम ऑफ द लॉजिकल और रीजनिंग क्वेश्चंस जो कि आसान है सॉल्व करना. अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ आंसर्स गलत हैं तो मुझे कमेंट में बताइएगा एंड वी विल डिस्कस दैट. कीप सॉल्विंग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीटेड थे, बहुत सारे क्वेश्चंस UPSC से पूछे गए थे और मे भी जो अगला एग्जाम होगा इस साल वहाँ पे यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं क्योंकि मिक्स मैच होता ही रहता है डिफरेंट एग्जाम से. सो सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो. चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा. थैंक्स फॉर वॉचिंग.